Jar kabbokbok ñan youth rein nejid. Juon, juon. Aolep youth, koṃeañ katōk kōmeañ. Bwe ñe koṃeañ katōk kōmeañ, kōmeañ naaj picnic Juje. Eḷap bwijin kabbokbok. Wow, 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 wow. Good, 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 good. Ekwe, ekwe. Let's go, let's go. Kate koṃeañ ej itōn picnic Juje. Kabbokbok, kabbokbok. Mr. Big Time Capital One. Ai, ai, ai. Ai, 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 Big Queen. Juon. Koṃ full program, jeṃḷọk ke kilōk ṃōn 10 awa.